telesõbrad, ma siin lubasin, et teen väitese niisama mõtiskluse video, et kus ma niisama mõtisklen väikeste asjad või tommiku kohvi õues siin auton, et seal taamal, et en aega parajaks siin enne Varsavit, et kuna kaup kohal on, et muidu alustan tööpäeva vara ja pärast pean seal ootama, et siis üks väikese pausi. Aga mis ma siin mõtlesin, et kõigepealt see oli Estonian Next Rally Star. Siin mõned päevad vahepeal, kui sellest vähe kõige kuskil juttu on, et siis ma olen ka selle peale ikkagi mõelnud kogu aeg ja tahaksin kõigil südamele panna, et vaadake, et see ei ole ju praegu ainult ühekordne värk, et mõelge selle peale, et vaadku korraga öeldakse näiteks jälle, et on puudu nii palju, et ei jätku ja siis tundub see summa tohutult suur ja siis on nagu kõigil võtab põlvest nõus, ei sellest tule midagi välja. Ja sellepärast ongi, et võtke endale eesmärk, iga kuu palga peal panete sinna natukene. Täpselt nii palju, kui keegi saab, ega keegi ei ole ütlenud, et te peate panema seal mitu miljonit kohe. Piisab sellest, kui paned 5 euri või 10 euri, et okei, et see nagu väikeste portsude kaupa sellisel juhul koguneb, aga kui hakata arvama, kui palju meil rallihuvilisi on, siis sellest järgmiseks hooajaks koguneb päris vingelt suur summa kokku. Ja ma usun, et see on kindlasti abiks. See on kindlasti abiks. Ja ma loodan, et nad teevad selle Estonian Next Rally Star, et nad selle asja arendavad lõpuks niimoodi ja see on inimestel saabki nagu harjumuseks, et tuleb sinna raha koguda. Et nad teevad selle asja lõpuks kuidagi niimoodi, et ütleme nagu Prantsusmaal on, et tippsõitjad, et algul see Prantsusmaa autospordi liit seal maksab noorte sõitjate värke, näiteks nagu M-spordis ja niimoodi kinni. Ja ega see ei ole ju päris nii sama, et ju see on seal tehtud mingi lepinguga ja et sõidavad ja kui pärast saavadki kuskile tipptiimi sõitma ja hakkavad mingid räiged pappi teenima, et siis mingisuguse protsendi maksavad sinna tagasi oma palgast. Ja sellega annab võimaluse jälle kedagi järgmist. Sest ütleme niimoodi, et kui meil Ott peaks ära lõpetama sõitmise, siis meil on niimoodi kehvasti, et meil ei olegi kedagi, kes seal päris WRC ühega sõidaks. Aga kui seda siin proovida, siis ma usun, et see asja hakkaks ka tööle, sest niimoodi mõelda, siis on mega suured summad, mis seal raha vajal. Aga nii kui ma olen ütlenud, ühtuses peitub jõuda ja kui iga üks, iga kuu natukene, siis nagu ma varemgi olen ütlenud, kõrtest kubu kordetakse ja siis on see lõpsumma on hiigel suur. See on hiigel suur. Nii et mõelge selle peale. Et ärge antke alla ja iga kuu vastavalt võimalusele. Ja nüüd siin Paide ralli tulemas. Paide ralli ka selles mõttes on tore, et nad on teid pealtvaatajatele niimoodi, et tasuta. Eks? Ja samas saab neile annetada, et järgmine aasta nad saaksid ka teha. Et mõned mõtled, no aga siis ei ole ju tasuta. No on ikka tasuta näiteks. Mõtlen niimoodi, kui sa peaksid minema pileti ostma, pilet oleks ikkagi ala 10-15 euri või midagi siukest. Aga kui lähed näiteks perega lähed. No lähete kolmekesi. Neljaks ütleme, et lapsel võib-olla ei ole seal piletit, aga lähete ikkagi perega kaks inimest. No issand jumal, see ei võta ju tükki küljest ära, et saad vabas õhus teha korraliku rahvaspordipäeva. Vaatad seal pärast päeva lõpuks oma sammukesi. Kui palju värskes õhus olnud ja saanud ägeda elamuse ja vinged palju samme, 2 korda rohkem kui tavaelus. Sul neid sammukesi on, ja mis sul on kahju siis panna, et 10 euri panend. Siis oleks just nagu pere peale 10 euri kolmekesi lähed või näiteks sõprade pund. Nii lähed ühe autoga seal mitmekesi on. Aga siis võtetegi, et pundi peale panete, näiteks panetegi teete 10 annetuse või siis 20 või seal siis loositakse midagi välja ka veel, aga vahet ei ole. Aga ma loodan, et Paide ralli muidugi jällegi, et nad ei tee niimoodi, et see nüüd ainult ralli ajal on. Nad peaksid selle annetuse võimaluse jätma
avatuks kuni järgmise aastani ja niimoodi, et Paide ralli korraldajad ja mõelge selle peale. Ja pärast, kui ralli läbi on, siis ikka iga kuu antke ka jälle märku, teete sellise väikese kampaania, et kulge pange sinna, et aasta jooksul võtta kõik panevad, võibolla kõigil korraga ei ole. Kui vaadate tulevikku, et Eestis maksud tõusevad ja asi läheb päris jamaks ära, noh, siis võt järgmine aasta teha üldse, et muidu ei saagi on ju. Ja muidugi, no ma ei ole tahtnud kunagi teha niimoodi, et siin seda ralli asja nagu poliitiliseks ajada, aga nüüd natuke sellise poliitika maik tuleb juurde. Et noh, näiteks siin samas sellele Estonian Next Rally Staril täpselt samamoodi, et inimesed mõelge natukene. Et näiteks siin tuleb varsti jõulude aeg ja ilus tore. Ja siis tuleb see teema, et hakatakse jälle igast jõulutunneleid ja värke tegema. Aga me oleme rallifännid ja võt jõulutunneli ongi niimoodi, et jõulutunneli ajal panete sinna Estonian Next Rally Starile raha ja panete Paide rallile ja nii ongi, sellepärast, et see nagu see jõulutunneli tehakse, isenesest okei, suur üllas üritus, aga olgem ausad, et me maksame makse on ja see, mille jaoks tavaliselt seda raha kogutakse, see on riigi tegemata töö. Meie käest on makse võetud ja nüüd on riik sellega nii harjunud, et noh, mingit asja vaja, jätame ära, et pärast tuleb jõulud aeg, siis rahva käest teeme jõulutunneli ja vägeveks ju. Niimoodi, noh, selles mõttes mõelge, aga ma ütlesin, noh, ma ei taha siin amatööri leebel poliitilist juttu ajada, aga see väike poliitiline mekk on juures, et ma tahan teha lihtsalt südame peale panna, et mõelge, enne kui, et asi on ju põhimõttes, riik meile vastu ei tule mitte millegiga, miks meie peame vastu tulema, et just nagu topelt anname, nemad jätavad tegema, kulutavad mujale raha ja niimoodi ongi. Et need on sellised rallikorranduse asjad, aga vaat, siin, ma olen siin juttu on teistega ja värki ja vaat, meil on need kõik podcastid ja ralliteemalised ja blogipidamised, nagu Powerstays teeb seda live blogi ja värki, aga ma nüüd ma ei tea, kui neist keegi kuuleb siin Park Fermee poisid ja kuuende käigu poisid ja kõik ilust ole, eks ju. Aga tegelikult võiks olla, okei, teleülekanne on olemas. Aga ütleme, noh, kui inimesed teevad tööd või värki, aga siis seda teleülekannet on esiteks kehva, see vajab paremat internetiühendust ja kõike sellist asja. Aga et võiks olla niimoodi, et siin on varematel aastatel olnud rallide ajal. Et ma ei pea silmas mitte ralli Estoniat, aga muude rallide ajal on tehtud. Postimees, ma mäletan, siin tegi vist ja tegid ralliraadiot. Ja ma mõtlen, et alternatiivtelevisioonile võiks olla. Mina kuuleksin suuri hea meelega, kui oleks niimoodi netipõhiselt ralliraadio. Kui ma tööl olen, me sõidu ajal ei saa ju nii väga jälgida, aga taustaks käib ja jookseb seal peal, et siis oleks nagu jumal äge. Ja siis mõni võib öelda kohe, et võtta tee ise on. No, okei, ideeliselt reede, laupäev, pühapäev saaksin teha küll on. Aga ütlen päris ausalt ära, et mul ei jätku selleks teadmisi. Nii paha, see ongi teadmise ja oskusi ja selleks, no ilmselt saaks tavalise arvutiga tehtud küll, et tavaline arvuti ja telefon ja kodus telekas mängib ja saaks võibolla teha küll, aga vaata selleks on ka vaja ikkagi seda arvutitundumise oskust ja neid võimalusi ja kõike, kui keegi mul seadistaks kõik asjad niimoodi paika ära, et mul on pärast ainult nuppu vajutada, vaata siis ma võibolla ise teeksingi niimoodi. Et jõudu mööda, et kui ma kodus olen, sest noh, ma saan nendest poistest ka aru, kes neid podcaste asju teevad, et ega nemad teevad seda ka põhitöö kõrvalt. Aga mis neil on, mis eelis neil on, esiteks neil on teadmisi ja teiseks on see, et võt, kui nad oma podcaste asju teevad, siis neil on üldjuhul ikkagi mingisugused stuudiot kasutada. Ma ei tea muidugi, kes nende stuuditest maksab või mida või mis moodi see on. Aga no, ütleme niimoodi, et võimalus on tunduvalt rohkem, aga noh, kuna neil on ka töö, selleks töölt vabaks võtta ei saa, aga ma arvan, et nad võiksid selles mõttes natukene liituda, ütleme. Et ühel päeval on üks ja teisel päeval teine või noh, seda on paaris on parem teha, siis üks saab jälgida mingid muid asju ja
teine saab kommenteerida ja rääkida, mis toimub, no raadiodel, kelle see kogemus on olemas. Ja ma ei tea, mingi raadiojaam võiks selle asja ette võtta, ma muidugi ei kujuta ette, et kõik tahavad raha saada ja raadiojaamad ja kuidas, aga ma usun, et küll kuidagi saaks seda teha, aga võiks olla need live blogid ja värgid, kõik ilustale, aga ütleme, sõiduval ma sõidan, see tähendab seda, et ma peaksin sõiduval telefoni nokkima ja ma arvan, et see minusugus on jumala palju, aga noh, sõiduval telefonit näppida ei ole nagu teab, mis hea, eks. Aga kui ta niimoodi tuleks nagu raadiona, see oleks nagu väga, väga vinge värk. Niimoodi, et ma ei tea, mõelge selle peale, mõelge. Teleka värk on hea, aga vaid raadio värk peaks ka olema, aga seal peaks kuidagi kõik need Eestis, kes kommenteerivad ja teevad neid saateid, nad peaksid kuidagi ühiselt seda asja ajama, sest noh, et meie siin tavakuulajad ja meie ei tea, on ju. Aga no põhimõtteliselt ma usun, et need poisid kõik teevad seda asja, ütleme, entusiasmist. Et no nagu Rauno Paltser ja Gustav Gruda, et no, oma tööd muud tegemised, eks, ja sealt kõrvalt teha, et ei tule sealt seda raha kuskit niimoodi, et pritsitakse pappi kõvasti peale ja poisid kohe lõpuga teevad. See on puhtasti entusiasmist ja kõige hullem selle asja juures on see, et vaata, et nad on sellised entusiastid ja kõik, neile kõik endale see asi meeldib, aga mida ei ole, põhiline, sul ei ole seda vaba aega, sul on pere, värgid, särgid, nii et no võt, sellepärast olekski vaja kuidagi niimoodi, et teevad nagu ühiselt seda asja, et jagavad ära, et mingi päev on mingi ja teisel päeval on keegi teine või üks paar teeb nagu pool päeva ja teine paar pool päeva ja kuidagi, no niimoodi, mingi siuke case võiks olla. Et just see, mis on nagu laivist tuleb, et noh, laiv ülekandi kommenteerimine, et see on ütlemata äge. Aga ma ütlen, noh, seal on jälle vaja, seal on vaja igast IT-spetsialisti ja värki, et see asi toimiks, et üle neti põhis, et ei jookse umbe ja värkid. Sest näiteks, kui ma võtlen seda, et mis on võrdluseks Delfi liveblogile ja Powerstage liveblogile, siis Delfi oma vahepeal nagu hangub ära, jääb kinni, vaata, kui ma sõidus olen ja siis üritad jälgida, vaata, mastid muutuvad värki, aga Powerstage oma, see teeb kogu aeg live update, kogu aeg, sealt jookseb, mitte postimist, Powerstage, et sealt jookseb kogu aeg, jookseb ette, on ja. Aga Delfil ma ei tea, kas seal on kellegi mingi muu tegemine, vahepeal ta ei jõua kirjutada või mis asi on, või jookseb kinni, ma ei tea, siis on juba aega jumala vaikus, enne kui jälle uuesti viskab niimoodi, noh, sellised tähelepanekud. No mis muidu, ralli maailmas siis siin käis uudis jooksis läbi, et Sesks saab vist Chiilis proovida veel sõita, et mind huvitab muidugi see, et kas ja kui palju, et Seski toetajad raha leiavad ja panustavad või M-Sport seda eksperimenti üritabki jätkata vaadata, et kuidas Sesk üksel täiesti uues riigis uutel teedel, et kuidas ta seal hakkama saab, et seda eksperimenti nagu niimoodi vaadata ja isenesest, kui M-Sport teeb selle välja, siis on see ütlemata vägev ja muidugi selles mõttes ma arvan, et siis oleks nagu näiteks Gregor Munsteril ikka vinged peal, kui nad seal Chiilis sõidaksid, siis Munster on seal tunduvalt rohkem selles autos istuda, tunduvalt rohkem rallisi sõitnud ja uute teede oludega tutvuda kui Sesks ja vaata, kui siis Sesks oleks parem, siis Munster peaks tuhka pähe raputama endale ja selle liidis peaks nagu ümber mõtlema selle asja, et keda sponsoreerida ja kuidas on ja et ma arvan, et ta saaks ju Sesksiga teha ka hea diili kuidagi moodi on ja nii et noh, ei ole, tore on seda, et noori peale hakkab tulema ja kurb muidugi on see, et siin Esa Pekka sukkest kahtlast värki räägib, et võt just nagu enam ei sõida ja täisooga ja teha ei taha. Et tal nagu sukkest värki on, aga tal on seda kuidagi moti vähe võitu viimasel ajal. Aga noh, tore on, et hunda on niimoodi kui kolm täiskohaga, et kes sinna koha peale saab. Siin kõlakad käivad, räägivad Formoost, aga noh, mine tea, on teisi ka, aga kas hunda jällegi sukkest riski julgeb võtta. Mis hundesse veel puutub, et siin ongi jama on ju sellega, et Lindholm ja Teemu Sunnisen ja ma siin ühe korra juba ütlesin, et
Jochua tegi siin mingi head diili, et ütleme, Lindholmil on puhas maha visatud aeg olnud. Et ei kujutagi ette, mis asja, ta oleks siin võibolla mitu korda veel maailmameister olnud ja oleks teda siin hakatud pushima Toyotasse või kus iganes on. Ja. Aga nüüd on nagu aeg maha visatud ja tulemusi ei ole ja jama on see värk, jama. Et alati ei saa neid igasuguseid mänetsele usaldada. Et see on jama. Aga jah, aga siin veel, mis siin alguses Paiderallist rääksin, aga Paiderallin nimekirja. Vaatsin, aga ma ei pannud tähelegi alguses, aga siis Parkfermé saates kuulsin, et võt näed, et meil need kiisud sõidavad eksu ja puha, aga et seal on mõned autod nagu tärniga tähendus, et ei tea, mis asjad need on, et, no, et on, kirjas on ainult kass, ei ole, et kass 51 on midagi lihtsalt, et kass kiisu, eksu. Aga mulle on, et ja siis Kaulipannas lubas nagu kohe seal järgi uurida, et järgmis saates rääkida või mingi aeg, et tuleb saada ja asjad ja puha. Mulle on süda rahu, ma hakkasin kohe asja uurima, mis teema on. Aga teema ongi niimoodi, et sul nimekirjas vaadata, nimekirja lõpus on kolm tükki neid, kes on sedasi markeeritud. Ja need on siis nüüd niimoodi, mis on BMW mootoritega. Ja ütleme niimoodi, et võibolla jah, et võtab vähem bensiini ja kiirendus parem ja kõik vägev ja võibolla lõppkiirus läheb ka. Ütleme, nii lõppkiirus kui suuremaks läheb, siis on see tegelikult jama. Sellepärast, et ütleme, veokat tuleb seal tee peal ohjeldada ka veel. Kui ta praegu on siuke suht kõva masiin, kabiin ja puha ja torud sees ja parem kuskil lepikusse, tead, siis puud lendavad, metsasiht on tagajälgi, ei ole häda midagi. Aga no, ütlen praegu nad sõidavad seal mingi ala 150-ga maksimumist. Aga kui seal see tunnikiirus läheb seal juba 170-ni näiteks, no, mis ma arvan, et see asi läheb ka ohtlikuks. Ja mis on põhiline värk, ütleme niimoodi, et siis see rikub ju tegelikult selle kiisude kontseptsiooni ära, ütleme niimoodi. Et niikuinii on need 51 on 53 mootoritega juba. Aga ikkagi on kiisumootoriga. Et ma leian, et peaks edasi olema ja kui need, mis need BMW mootoritega siin arendavad ja katsetavad, no siis selle klassi nimi peaks olema mingi, ma ei tea, isegi niimoodi, et nad ei tohiks kasutada sõna kass, kiisu, neil peaks olema, ütleme, veoka prototon. Ja siis vahet ei ole, kes tahab veel endale ka teha, ma ütleb, et ehitvõiga ei peagi siis ka suuni peale ehitama seda. Siis lähed, mõni ostab võibolla mingi suukse vanemat sorti ninaga Iveco veel, tead, paneb sinna ka Pemmi mootori peale ja noh, arendavad nii kui protoauto on. Tead. Või mingi ninaga vanem Scania või värk, et mis on ninaga suuksed autod. Et põhimõtteliselt veokad teha ja arendadki nii kui protot on. Ja ongi siuke klass, mis on veoka proto, aga mitte ka suun. Sest ta ei ole enam kasuun, kui ta on BMW mootoriga. Mina arvan niimoodi. Niimoodi, et eks veoka vennad ise teavad ja kuidas see on, aga mina päris seda meelt ei oleks. Et noh, võibolla äge vaadata, aga lihtsalt see rikub selle asja olemuse ära. Seda ei ole kuskil. Lätlased ei ole teinud, leedukad ei ole teinud. Ometi ma võibolla, et neil on neid kasuune ka seal, nii et tapab vedeleb igal pool küünid jaal. Et võiks nagu olla. Aga näed ei ole. Ja see on tegelikult ju kõik teavad. Seda on ikka äge vaadata, kuidas nad sõidavad. Ongi päris veel see, nii et Paiderallis siis ütleme niimoodi, et on maailma meesti võistlused. Veokate veel sellest niimoodi, et jälle äge. Nii et on selline. Kuidas täna on ilm siuke vastik, et mis sa näete, jube hall. Ja siuke niiskus on jube tead, et noh, täie kõugne on olla. Aga oleme siis tublid. Amator läheb ka Paiderallile kohale. Vaata, mul on kaamera meestega raskusi ja ma ei tea, ma ei saa kuidagi endal niimoodi, et ma oleks mingi suuke tore kaameramees, et kes on nõus telefoni hoidma või midagi, et vaatan, et siin just selles mõttes niimoodi, et oleks, et siis kui ma kuskil liigu, muidu mul oleks küll siin andes nüüd mäe välk, et kui ütleme ralliparki lähen, okei, seal saan veel kuidagi niimoodi teha, aga tahaks ise rallit ka näha, siis ma olen endale plaani teinud, et logistiliselt paika, et kuidas ma lähen vaatama ja niimoodi, et saaks ikka postiga juttu ka rääkida. Ja... Aga ma ütlen, et väga paha on seda, kui ei ole, kes hoiab. Ja et erinevate nurkadelt saaks, oleks jumala tore, kui oleks mitu erinevat kaamerameest, et iga üks eri nurgalt
saab võtta pärast kokku kleebitsust toreda video, muidu need videod on nii kuivikud, et jama kohe tead, noh. Et kõik võivad mõelda, et mis ta seal üritab ja pudistab ja proovib, aga noh, teate, raske on niimoodi. Ja see just eriti sellepärast, et ega seal rallipoistelega nendel ei ole ju sellist aega ka, et amatör tuleb sinna, siis sätib oma kaamerad üles ja ütleb, et tule seisa nüüd siia ja tänna ja värki ja jama. Ah jaa, veel, et Egun ei ole kaua sõitnud, nüüd Egun on ka stardis ja ma arvan, et ta pole kaua sõitnud, aga ma arvan, et ta pakub seal poistele kõigile ikka kõvad konkurentsi ja huvitav on see, et ta ei ole mitte enda protoga, aga ta on selle Hyundai leedukate protoautoga, mida nad alendavad, et seal tahetakse teha nagu mingi standard enda jaoks. Ja see on ütlemata lahe, et ma ei ole aega saanud üldse Egoni juurde minna, et seal küsida rääkida. Ma olen selle teema tahan rääkida, aga vaat, nüüd tuleb see võimalus, sest ma rallil nii kui nii lähen, siis trehvab kokku, siis saab äkki täpsemalt küsida, et mis sellel autol teistmoodi on, näiteks kui tema protol ja mida ja mis selle asja point on ja kuidas saab küsida, aga noh, siin Priit Koigil ja Kaspar Kasaril ja kõigil, ega siin väljakutse on kõva Egonile vastu saada. Mina arvan muidugi, et Egon võidab ära, aga noh, kõike võib olla, ega teised poisid ka, papis poisid ei ole niimoodi, et noh, saame näha. Nii et, siin kohal ma nüüd lõpetan, mul tuleb video pikaks jälle, keegi viitsi vaadata. Õhtul panen üles, praegu on hommik, aga õhtul panen, siis ma olen siukses levis, et kus kannatab panna, et muidu need videod tulevad nii suure selle gigabailiga, et kui need üles hakkad laadima, siis võtab nii ära, et aga veel kuu ära ei lõpe, et oleks järgmisel nädalal, ma paneksin siin Poolas seda üles ja siis ma saan ära vaata, nii palju gigasid järgi, kohe on uus kuu tuleb peale, et siis mul Euroopa Liidu pakett on, et ma ei raatsi teha seda, et teeks endale Euroopas ka piiramatu, siis ma peaksin 30 euri kuus rohkem maksma. Et 60 euri vist on kuus siis. Aga ei raatsi. Ma pigem selle raha annan Paide ralli korraldajatele, Estonian Next Rally Starile või värki, et nii lihtne see ongi. Aga okei, toredad olete ja toredad, et amatööri leevel vahvalt kõik kommenteerite ja likeite ja vaatate ja uurite ja seda, mida rohkem te osalete, seda toredam on, nii et postitage julgelt midagi huvitavad, kuskil näete, teised tahavad ka näha, et noh, kõik, mis puudutab rallit ja motorsporti. Jaa, vaid ma siin jagasin ise seda videot, aga juba väge. Mikko Tamm vist seal Taanis kuskil oli, nägite, kuidas väge, vend tõmbas kõige pikema kõrre, tead, jagas kohe matsu ära, et see pöörde endal juba libede, et neli autos stardivad, kolm tükki põraki välja. Mikko saab ähtab, sõidab ära, et jagas matsu ära, jumala tark sõit, et ei ole midagi. Vaatsin kõigile meelise, aga üli äge. Nii et, ega midagi. Piip ja prillid, nagu amatööri ütleb. Tšau!